Jawab nih. Aduh, ini malam sepi amat ya. Pada kemana ini orang, bete. Sekalinya ada, diajakin ngobrol pada kagak jelas semua. Ngomongin cita-cita. Cita-citanya, dih, cuma setinggi pohon kelapa, payah banget. Buset nih orang masih di sini aja. Sendirian lagi lu, udah kayak gaduh listrik lu. Gua gaduh listrik makanya gua. Buset, yang bener aja Sur. Gaduh listrik kayak lu. Kagak percaya lu? Lah kagak. Coba aja lu tanya no, gaduh listrik. Oh gak amat. Deh, mobil molen. Itu berdua doang. Oh. Yang lain pada kemana? Ada no di kasur. Halo guys, lu lagi pada ngapain ini? Lagi nyain sayuran. Sayuran? Emang lu nya ngeliatnya lagi ngapain? Gua lagi ngongok, Pai. Tiga-tigaan nih. Beli ikan biar keliat wow. Belinya ke Tasikmalaya. Katanya kan lagi kongkow. Mana ini kopinya? Ya, kalau ngomong lu beli ikan sembilang ke Tasikmalaya. Wih, sedih banget, Bang. Dengerin dulu nih Bapak ngomong nih. Belinya yang udah diasinin. Kan lu bilang, Pai. Nggak ada kopinya. Tolong dong lu dong yang beliin. Mantap, Sur. Ini lagi mantep-mantep aja. Ya, gar meja. Enak buat ngopi malam ini. Ah, gua duduk di sini ah, duduk ah. Iya, Bang Lepai, ya Lepai. Selalu lah. Mantap. Goleran juga nggak apa-apa, Pai. Lah, pada kumpul ini. Bobo. Udah kayak tempe pesteri. Ya, kalau lu tahu aja lu. Kalau kita ada di sini. Ya, suruh ngomongin kita lu aja kali ngomong enggak. Lah kan emang skenario aja begitu. Kenanya lagi lu. Bisa aja ya. Emangnya lagi pada ngobrolin apaan sih? Ini mau ngobrolin soal yang kemarin, yang masalah cita-cita. Oh, lah sama kayak kemarin ngobrolin cita-cita, lu bilang. Iya, cita-cita setinggi pohon kelapa. Aku datang. Datang bawa apaan? Datang bawa bungkusan. Bungkusannya apaan? Beginian. Cepat deh lu buka. Aja lu lihat. Buka dong, buka. Lu buka pasti melotot. Buka. Nih, kopi. Wow, kopi. Pas. Dibuka kagak ini? Buka. Pegang. Ini kopian, ikan jalan di sambelan. Lalu mau jadi apa, Mish? Ya, gua mah intinya cita-cita gua pengen ngebahagiain keluarga-keluarga gua dan kedua orang tua gua, Pak. Wow. Bahasanya mulia sekali. Yoi. Apa, Pak? Sedih amat, Pak. Gimana gua mau nangis? Kaki gua keinjak. Parah amat sih segitu ya. Aduh. Iya, biasa aja kali, Pai. Oh. Injak ini kaki gua. Pai. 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 Emang cita-cita lu mau jadi apaan, Pai? Nih, Pai. Cita-cita tuh harus yang bagus, setinggi langit, biar keren gitu, keren. Ya, cita-cita gua mah, Bang. Yang penting bisa serba cukup, Bang. Serba amat lu, Pai ya? Iya, serba cukup. Serba cukup beli rumah. Buset. Serba cukup beli mobil buat nikah. Kalau nggak cukup mah bisa kurus badan. Lah, emang lu mah udah kurus, iya, Pai. Kurus ya. Kenapa tuh jambu? Ya, bisa. Surah. Ngomong-ngomong cinta kamu apa sih? Dari tadi belum tahu nih yang lain. Iya, Iya, nyeleneh. Nih, cita-cita gua nih biar channel YouTube subscribe biar makin naik, makin jaya kita. Amin. Itu Pak RT. Bujuk Pak RT ramai amat di belakangnya. Iya, itu kayak Bu Besa. Iya kali ya. Pak RT, ngomong cita-cita mau jadi apa? Ini cita-cita gue pengen majuin kampung, khususnya Lamporan, di Semanan khususnya. Amin. Ya, biar kenal. Indonesia, semua Indonesia. Amin. Amin. Cita-cita mau jadi apa?